Alright guys, welcome back to my channel, Tennyson Daily. And non neli kedo abangke Bijuli Tea Estate laso along si dolo ya, la neli pini nanglitum theklong tahai po. Anpar abangke non neli ke abangke Chokihola pen vangbom, pini office ta ave, jata ave ma hedi. Anke lasi non abangke isi dak informative video nanglitum aphan nangpiji pusi neli dak kesang hedi. Ini video kesemarji pu neli ning mathathe hedi. Seta pini lapu pen Chokihola pen vangbomlo. Anpar abangke non ladak vangbom vangbom hedi. Dak isi la sa hedi, sa theklonglok amatsi ke isi ning mathalo. Laso kopi pusi laso asa hedi, la ningkreng apor mate la keveve-et lason keve a-season kali lote pi pusi kolom pidet tiktik ma pu hedi. Laso alam ning mathalo ke nanglitum aphan isi informative nangpiji aphansi neli pini labangso video kesemarlo. Lapen non neli ke dak pen dampo, no, dak pen hem an dampo, lasi hem lele tik an kopi a-scene si doma nanglitum nanglangdunnon. Lapen pini pen labangso neli channel along abangke nanglitum regular video longpon-ikpo. La tangte non abangke neli asap-o ladak cinematic video nangpaklangponpo. Anpar abangke laso kopi pusi laso asa hedi, kolom pidet tiktik ma labangso asap-o informative nanglitum lapen ilitum a-life pen sitame asap-o relative do tahai, lasi nanglitum labangso video kecheng menji nanglangdun thunoi. Tangte video abang le pangcheng pon pina. Guys, non abangke isi labangso asa alam le chethanpon nang de. Lasi non abangke neli dak si dolo yo. Neli scooty lahenlo, dak si bikoklo. Anpar abangke ladak isi ketok do yo. Dak abangke Bijuli Tea Estate pulo, Bijuli Tea pu. Nanglitum la board theklong tahai po. Anpar abangke laso sa abang hedi, chorlaplo non labangso keve a-season kalilo la non abangke. Lasi non laso asa arong hedi, pi pusi la kolom pidet tiktik ma pu hedi. Nanglitum chini tahai bo, ba chinine lang pulo tangte. Laso asa hedi, ladak non nanglitum theklong tahai po jo, la chorlaplo jo. Lake hedi, lake pi pusi kechor ma pulo tangte lake arvo hedi, kepa-ong muchotji aphanlo la non next la asi keve season vanglo pulo tangte hedi, la isi pa-ong muchotji aphanlo arvo hedi. La nanglitum theklong tahai po jo ladak. Anpar abangke ladak abangke Bijuli Tea Estate manager abanglo pulo, hadak hala factory ta ladak malo yo, dak malo factory ta. Anpar abangke lalo mun ilitum a-life ta lasonlo. Jongsi la ilitum a-life ta hedi, nane kechokche atovar dampenglo pulo tangte hedi, ilitum ta la sa kolom pidet ason dak tahai hedi, ilitum ta chepakengpon nangpo. Kechok atovar dam nangpo. La sa angjok le, sa aphan le kolom pidet ta angjok pavang ason dak tahai hedi. Ilitum ta kolom chipidet lote ilitum a-life ta hedi, la sa angjok asonsi la non nangchingjok ma hedi. Lason dak thak le ilitum a-life ta. Ilitum a-life ta hedi. Jo, la lang jo. Lasi lahenlo guys, alam abangke most informative lo la abangke. Lasonlo ilitum a-life ta hedi, la sa jongsi sa kosonsi kolom ipi ma hedi. Ilitum a-life ta hedi, lason kolom chipipon jai nangpo. Mantu nene ke kechokche atovar ta dam mati di, lasi ilitum sitame chepakengpon nangpo. Anpar abangke la sa non season lote kosonsi angjok vang ma hedi. Kolom chipiver pulo tangte ilitum sitame lasonlo, ilitum a-life sitame kengponbompo, chingthurponbompo, lasonlo yo. Lason non abangke nanglitum thekponlonglo yo. Mepik di. Lasi ilitum a-life ke la sa ansi selang seta ilitum a-life jongsi chepakengpon pulo tangte hedi. Lale, lang apuna mepik anlo. Lasi non abangke neli dak pen barpo, lasi ako next kami nanglitum aphan informative video, la lehem lele tik an nanglitum aphan informative video nangpi aphansi bor-ipo. Tangte dak pen bar thunai, ke tovar abang le ako chetong thunai. Okay guys, non lapu pen Chokihola pen vangbomlo, anpar abangke dak scooty non dak le puncture. भाई, आपका नाम क्या है? आलम। आलम। और non lapu dak hedi laso garage alongsi banaiponlo ya. Puncture detlo, hala edeng anlo gele, lapu an le-etlo, hala Saint Mary's an le-etlo. Anpar abangke gari abangke puncture detlo, lasi non dak banaiponpo, dak abangke si dak pen dam. कितना लेगा? एक 80। कम नहीं होगा? थोड़ा कम कर दीजिए। Ador so chalo di 80 rupees an ke. Ta choklo seta hem abang le nangkoi mati di. Lasi video abang nanglangdun bomlo. Rasta lake goi song. Yo lahenlo hingno le lake. Puncture hingno da, puncture da lo non abang ke tyre ma. Apa bonai bomlo. Scooty abang lahenlo yo. Okay guys, non abang ke dak nanglelo hala dak garage along pen. Garage along ma lama gari hingno dak lo tyre abang hadi. Puncture da lo. Anke non abang ke isi interesting la ta dak asi nangpaklang ponpo. Hap non nephi nai di thero ke ong sota li hala ke. Back camera nangpaklang po di. Lapen adung dampo nangpaklang ponpo. Jo la di dung da lo di ya. Thero lang thayo jo ke. Jo, jo pherere monit na pherere lo ta ya. Bor abang ne aphu nangpaklang po di. Hap na la dopik hala. Mo narplu ri alo, phere ta phere tu kanda. Bumper. Dopik yo hala ke, ha. Kechormu det te ne pikai polo, hala ke dopik yo. Interesting di, dopik an. Adung ana po de. Hala ke ho. Yo, phere ta phere meme na mo narplu re na po. Hala ke ho. Dopik yo mo narplu re te. Hala ke ho. Dopik yo. Hala ke. Hala ke dopik an yo. Yo. Anpar abang ke non neli kedo abang ke lake laso tea estate abang ke, non neli ta checking ni dolo labang ke. Okay guys, non abang ke nanglitum hala nangpaklang alo thero dopik ladak ke non abang ke neli dak pen ako bar thupo. Lalo, la abang ke, hala ke ha dopik ya. Per abang ke di tovar beng an ingsam ong mai di ako la jacket non ekta abang paphardun thu dele. Ladak lo, per abang ke non bar thupo, per abang ke mo Kaziranga along kopi pi asin nangdo thune, ko hala abang ako mo chetong thune, nangpaklang pon thupo ako. Guys, alam abang ke non NH 37 alongsi dolo Kaziranga. Anpar abang ke pangum het accident a video nanglitum aphan nangpaklang pon hedi. Hala dak abang ke truck, koila van truck si accident lo anpar abang ke bangpho abang ke kithi lo. Hadak truck abang ke lapu bang lo, anpar abang ke monit atum abang ke lapu akeng mene dampo ya hedi. Anke laso abang ke hala bangpho atum abang ke apran damji lo pusi hadak nangthan he. Anke lasi akeng kedam ta chiri nai, kepho nai hot pute phupo he, sitame non abang ke akeng mene dam atum aphan, akeng pen dam bom si kithi pu lake si phere ta phere nai lo lapen manghu ta manghu nai le alam lo. Lalo, lasi chere ta chere ni, apar abang ke kepho nangji pulote lake phopo he. Seta chere mang chere chot nangpo. Gari vek seta helmet do nangpo, bike pine vek seta gari vek, four wheeler vek te seat belt abang en nangpo, lahenlo. Alam abang ke non dak MH 37 dolo ya. Lasi non abang ke hem an palepo, lasi hem abang ke kopipi asin si dong ma nanglitum nanglangpo non, hem le lete ka. Lapen pini a-video abang jongsi nanglitum informative, pini ne informative do pulo tangte nanglitum comment section along nangchini non, ako non aphrang pisi phui ma, lapen pisi pipi asin si do ma nanglitum nanglang non. Alright guys, non ke Rongmongve kelelo. Hem ta kachelepo pule ya. Lasi non abang ke la non neli kedambom ke lake Rongmongve atovar lo.